Embahada Hulandes na Republica Dominicana a organisa un mision economico di cual Aruba tabata tin bon representacion. Un mision cu a conta cu un delegacion di shete comerciante di Aruba y 15 di Corsou. A enfoca riba e aspecto di exportacion di fruta y berdura for di e pais bachatero aki. Actualmente Aruba ta produci menos di 1% pa e consumidor di nos isla. Banda esaki no por descarta e hecho cu ainda mester conta e cantidad di bishitantenan. Esaki ta traduci cu pa aña ta entre 500 pa 700 container di 40 pia di fruta y berdura ta wordo consumi riba nos isla. Y pa hopi aña nos ta depende di Venezuela pa cu esaki, cual actualmente no por mas. E opcion di Republica Dominicana como exportador di fruta y berdura pa nos isla awor poco poco ta hayando mas base. Despues di un mision pa e isla aki, segun e minister encarga cu agricultura di nos isla, a resolve te hasta dos preocupacion. Un di nan tabata e hecho di cu transporte maritimo no tabata existi, tabata costa pa yega for di Republica Dominicana Aruba entre 10 pa 16 dia ora bo kier importa fruta of berdura for di e pais aki. Y di otro banda, loke nos a conversa tambe ta cu mester tin un consistencia hopi importante cu bo por depende ariba e carga cu ta wordo importa, pero tambe depende ariba e cantidad y calidad cu nos ta papiando di dje cu lo ta deseabel pa pais Aruba. Nos industria turistico cu ta di suma importancia y tambe un comunidad hopi mas consciente riba e aspecto di hiba un bida mas saludabel, ta confronta diariamente cu e prijs halto actual di fruta y berdura. Esaki ta pone cu practicamente hendenan no ta ni consumiendo esakinan. Costonan ta wordo calcula na e momentonan aki cu ta entre un 300 pa 400% mas caro cu loke e lo mester ta si bo por haya importacion directo for di paisnan productor sin tin, tambe hopi importante, loke nan ta bisa e tussenpersonen den e caso aki cu ta aumenta e prijsnan. E dos puntonan aki tin solucion ariba nan. Den encuentro a base di un compania Hulandes cu 3 luna pasa a cuminsa navega eigenlijk for di Hulanda y ta pasa Republica Dominicana, pa nos comprende cu hasta Hulanda mes ta importa fruta y berdura ora nan mes tin escasez den cierto periodonan for di e pais aki. E barco ta pasa Corsou, Bonaire, Aruba, Bonaire, ta bay te Colombia y despues ta subi back bay Hulanda den e caso aki. Tawa a cuminsa navega mas o menos 3 luna pasa a base di intentonan aki mes cu a wordo haci. Awor aki, despues di encuentronan, nos a yega na convenio cu esaki lo tuma lugar semanal, kiermen cu tur siman lo e barco aki lo ta viahando for di Republica Dominicana pa Aruba, cu den 2 dia y mei, kiermen pa di 3 dia cu e sali for di Republica Dominicana, lo ta na Aruba, cu ta algo sumamente positivo. E bon noticia, fruta y berdura fresco, pero tambe di un bon calidad. Nos a conversa y mi tin cu bisa cu nos ta hopi satisfecho cu e presentacion cu awor asina di gobierno dominicano, tambe minister encarga cu, entre otro, agricultura, cu mi a topa cune, cu ta sali for di mundo ey y na momentonan aki ta cumpliendo cu standardnan internacional cu ta drenta Merca ya caba produccion di calidad halto, cantidad, consistencia, net e cos cu nos ta papiando di cu por ta 2, 3 aña pasa no tabata existi den e pais ey. Awe, Republica Dominicana ta un di exportador mas grandi pa Merca, cu hasta for di comerciantenan cu ta presente na Republica Dominicana, grandi di Aruba, m'a comprende cu e mesun berdura ey ta yega Aruba, of fruta ey ta yega Aruba tambe, pero despues di un tempo di mas o menos 10 pa 12 dia, kiermen ta sali for Republica Dominicana, core henter e trayectoria, drenta Merca, y despues nos ta importa for di Merca bin Aruba, cu naturalmente awor aki, cu e posibilidad cu tin cu ta riba mesa, nos a yega na convenionan. Ta keda importante e tres puntonan: calidad, cantidad y tambe e consistencia di exportacion. Nos sa cu tin un MOU cu tambe a firma entre Republica Dominicana cu Reino Hulandes aki mas o menos un 2 luna, 3 luna nos ta calcula cu esaki lo mester ta cla pa wordo firma. Tin un acuerdo practicamente awor aki riba mesa, riba un concepto cu nos a discuti tambe nan. Awor palabra importante cu den 2 siman nos dilanti nos lo hinca un documentacion den otro caminda cu mei ta e luna cu nos ta pone un fecha riba cual nos ta cuminsa cu un programa piloto entre Aruba cu Republica Dominicana. Esaki lo tuma lugá pa 3 luna, ku lo un pilot project pa 3 luna, pa kual nos a kumbiní pa inisiá ku dos bes pa luna, ke kada pasa un siman atraves di kanal ku nos lo bai formalisá na Aruba, lo kuminsá un proseso di importá e fruta i berdura aki pa konsumo di komunidat arubano. E proyekto piloto lo inisiá na mei atraves di Santa Rosa, konosí pa su merkado, pero tambe nan lo bai, por ehèmpel, Waf Chiquito i tin plan serio pa hiba e fruta i berdura nan aki te hasta den bario nan. Intenshon ta pa poko poko introdusí e produkto nan na nos komunidat, pero tambe e komersiante nan i importadó nan riba opshon nobo aki.